Mano mbola tsara antsika jiaby. Bonjour tout le monde dans le monde entier. Asabah khair, jambo, à santé. Mbola mitohy ny mafanafana ny toedrara Madagasikara. Fa zaho misy volagna hely atopoko ho anareo tompon'andraikitry amy rahalahy havagna ray aman-dreny amy miaramila indrindra ho antsika amy Kapisaty. Isaorako voalohany indrindra no atolotro ho anareo amy Kapisaty karakory tao, ary isaorako ho any koa ho anareo zay natsapategna fa hoe efa tsy mety ny toedrara eto amy firenena, ka natsapategna hoe fa nampiasainareo le filamatra hoe tandroko hiaro ny vozo, hiaro ny vahoaka sy ny fanagnana. Fa zao kosa atsika kaza de hoe azafady variagna loatra ke agnano apasy miady. Karakory mataony apasy miady? Apasy ro koa miady, tsy hainao ro mandresy, tsy hainao ro resy, ro toujours micrier la gloire. Mandeha ro mipody ro magnontany tegna anao hoe nandresy moa zay sa resy. Marigny dingagna voalohany igny vitatsika. Misy baka raha atao hoe 90 minutes, misy raha atao hoe 60 minutes amy sport. Fa ty tsy minutes comptentsika fa heure, andra, herignandra, fanjava. Tsy za zokibe nandeha mpianatra anareo na ampatsaro anareo amy Kapisaty ny tantara nisy teo amy firenena hoe 6 mois tsika niady nandravagna fitondrany Ratsiraka paix à son âme, 3 mois et quelques tsika niady nagnanaovandreo apaisement Dadazafy, 3 mois tsy nambelana meno ny mandany Marc Ravalomanana, 3 semaines nitaky atsika nangozohozo fa tsisy raha mitana ny fitondrany Ratjoelina. Tsy anareo amy Kapisaty ao volaniko tsy mahay raha zegny, magnaraha tsy mora, mangala raha an-tagnanan'olo tsy mora. Kanefa kosa isaorako za manokagna, isaorako amin'ny agnaranay jiaby eto amy mahazokibe zandreo jiaby eto, ny vitanareo nitafika miaramila malagasy dia ny ao amy Kapisaty. Za bonjour Gisa, misy volagna tiako atopy aminareo ray aman-dreny Kapisaty. Za tsy mivolagna hoe za tragnony fagnahy na hoe za tsy mivolagna hoe zahay tragnony fagnahy, zay ndraiky tsy lapany jery. Ny tiako aviagna zao, mbola atao aleo taoko hoe mba azahoantsika vahoaka malagasy izy hoe agnatin'ny match éliminatoire atsika io. Vititsika roy, marigny vititsika raika fa nahazo appui ilany, fa ilany mbola malemilemy ato. Zany hoe atsika kaza mandry loatra. Aza mandry loatra atsika fotony nino? Ny robatiny Rajoelina sy ny forongony Ravatomanga sy ny latropiny
ny tsikalakalam-pihavanana maha malagasy ny malagasy. Any ka lasa tsikalakalam-bola zao ny manjaka Madagasikara. Ny tiako aviagna atsika kazavariagna hoe ka Rajoelina tsy maintsy miala. Oui, objectif tsika jiaby hoe Rajoelina miala. Fa zao izy atsika jiaby nahita na ny fangalandro vola jiaby tamin'ny banque centrale. Atsika jiaby na Madagasikara dobo-trosa nefa ny banque centrale ny videndro ny zarizarendro vola eraka ny faritra, eraka ny province. Dikan'izegny atsika kazakadalain'ny Rajoelina Ravatomanga, gouverneur anany Tsekozovy sy ny firongony, ireo koa tia Madagasikara mandroso ilaminy. Tsy tokony vola mbahoaka tamin'ny banque centrale nalaindro nagnanaovandreo koforo na nagnanaovandreo fiaignany Julamboto. Ampodiko aminany volagna anazy na i Rajoelina tamatavy tamin'ny gymnase hoe io tsy volan'ny babanao, io tsy volan'ny mamanao. Na ino tsy volanao piasainao, anao ka raha fa nandafy tanindrazana, anao fa nandafy Bois de Rose, anareo sy Ravatomanga sy ny firongony sy ny bataillon nareo, fa ino andeha angalanareo volam-bahoaka? Dikan'izegny anao kaza maro volagna Rajoelina, na anao na tsy anao kaza magnadio tegna, folotro tampon-taogno na aizanenao anao magnadio tegna. Fa matoa nisy regny famakiagna banque centrale regny, nangalagna volam-bahoaka amin'ny banque centrale, zany avy mivolagna teto, ino ma tsy mampivolagna gouverneur ny banque centrale? Parce que fa voky pesosy. Donc Rajoelina fa ela zay teto ny volagnanao mametra fialagna ikanao zala fa ho ratsy raha ty, fa ela zay ny volagna zegny. Tsy nijirenao, tsy nasianao fotony. Matoa zay ny volagna zay taminao rango ela, fa hainay ora. Zay tsy tragno fagnahy, tsy lapanjery, aboko zay tsy moasy. Fa raha ho avy fa hainay, fotony fa niaigny tamin'io zay, fa firy korontana révolution natao ta Madagasikara nataoko zay nao vao nandia tany. Firy gonom-bary nohaniko Rajoelina zay nao vao nina vary. Taova konty, anao koa tsy mahay mikonty ambara zaho tania za fa ambarako anao. Ka eto ry vahoaka malagasy, na atsika ty ivelany na anareo tanindrazana, zio tsy fotoagna fandriagna. Matoa atsika namoy na saky nagnano sorogno zanaka atsika, rahalahintsika, anadahintsika, nandraraka lio amin'ny tanin'ny Madagasikara, dia ny fitiavatsika tanindrazana atsika. Ny tiako aviagna tsy vitany hoe ro maramila io fa io, non. Fitambarantsika jiaby magnamia force araiky avitsika miady, azahoantsika fandresegna totaly. Tiako aviagna zegny ry vahoaka malagasy, ampietsika ro maramila ro, toanatsika ro maramila ro, mba azahoandreo force bebe kokoa iavitandreo magnampy atsika. Fa atsika kaza magnano antibavy tahintomagny hoe ka misy maramila io fa za hoandry, non. Tsy fitaovana fandriagna zio. Tanareo zay tsy agnatin'ny korontagna ny Madagasikara
fa zay miady tsy isiany korontagna Madagasikara zay koa tsy be ndreny. Nareo zay mety amaladalagna nareo tsy hoandry raha Madagasikara any kaza tsy hoandry non. Bonjour Ede, anao koa misy raha tianao agnatin'ny fonao misircule en veine lionao anao tsy mandry. Misake mivolagna eto olo fa matra zegny karaha zegny koa ataonay tanindrazana anay tianay fôtony taona be zay taona atombo zay sagnatria volagna sagnatria koragna amle fomba fivolagna hoe taona lotay zay nazahoany fianaragna anay jiaby tao ke niany misy raha mahavoatsika ataon'ny fahavalo mivolagna fa ro malagasy karahatsika zay angigny non zay tsy mangigny ary zay koa tsy mandry marary nareo marary zay tsongoa nareo tsongoa zay fa zay ndre ivelany ty ne misy jaly koa zay ty anareo ara mbo miady Madagasikara raiky fa zay miady tanàna roe misy rampoko en France zay io en tant que zay français citoyen misy rampoko Madagasikara zay io en tant que zay citoyen malagasy ke nagnino zay nasa tagnana iraviravo tagnana non non tsy mety aminay raha zegny ke niangaviako zegny atsika jiaby na maramila anao na réserviste anao na civil anao na métis anao na tsy misy anao na gasy anao na pétrole anao atsika jiaby miaraka azahoantsika fandresegna fa aza magnano antim-bavy tahitomagny avako marigny teo anareo talohaloha teo sirendro sambondro mivolagna nino fa zio nareo fa malalaka mahazo mivolagna mahazo milahatra ary mahazo mitety lalabe fotony atsika zao tegna managna an'le hoe tandroko miaro mivozana ny maramila no atao hiaro vahoaka ke aza mandry atsika nino aviako mivolagna zegny atsika kazakadalain'olo hoe akory aby nareo atsimo toliaragny oh bomba losa Dubai oh tsa Christian Ravatomanga ndraiky vadiny losy Maurice oh fulany sitriky antany zegny hoe raha ihany non non atsika kazendriky mifiko fa atsika tsy tafiboaka totalement agnaty ala donc ny raha tiako aviagna zegny biby maro tagna izy ty lio ndesitsika tsy lio izy andesitsika jiaby ny fitondratsika jiaby izy moramora aviatsika amin'ny arrivé ny fiboatsika jiaby mitsanga miaraka amy lanja miaraka amy loloa miaraka amy baby miaraka amy tintigny iboatsika agnaty ala malakilaky ny tiako aviagna tamy marandraigny 7h30 8h teo nisy avion privé mijotra Arachar za teto agnisan'ny voalohany nivolagna hoe ro koa fa nisitisitriky kitsikakakandro Alibaba et les 40 voleurs tambario be za teto fa nivolagna hoe afidia sistany asiava andro masom-pokon'olo ny sistany ny aéroport aboko zay tany malalaka mety bidagna ny hélicoptère fotony nagnino hagnano raha tsy fatory zalahy reto za mitsy ndro nivolagna raha zegny teto effectivement et totalement raha ambarako anareo
Atsika mikoragna azy io amin'ny faritra avaratra agny rô. Diego. Hélicoptère miodiody Orangea. Atsika mikoragna azy io rango marandraigny. Ino raha ataondreo? Ireo zio mitady hoe aia tany milamilamy, antany manginginy, avy tandreo mipetraka misitriky. Fôtony nagnino? Le nosy madinidiniky ndraiky tanàna magnodidina atsika jiaby tsisy magneky angala ro. Atsika nahita ny moaly. Raha nataondry Ravatomanga Asiritra Kristy sy ny firongony ro lefa ta Maurice, tsisy autorisation de vol, tsisy autorisation qui que ce soit, ro mila hidriky forcé ta Maurice. Ambaran'ny Ravatomanga ma Maurice ny babany sany mamany. Ke ny raha tiako aviagna zegny, atsika Kazamandry, atsika Diego fa matetiky zay mivolagna hoe aza mandry. Ro zao tiako mbo tsy azondreo andianana ramena io nefa anareo olo tia la plage atsika Diego. Atsika Diego tia fiesta, tia playa. Ke atsika koa anginy hoe anjakanjakandreo atsika amin'ny raha anagnatsika. Io tsika sitry. Oui, salut mon frère. Karaha zegny koa Ambaribe fa ela nareo Ambaribe ny volagno. Amazanaka za fitopy tany za Ambaribe. Anareo kaza mitandregny Aliabody na Lanipany Banany François na Angelo privé Ambaribe. Ro io tsisy topi tany ao za aminareo. Ireo tsy mijery taninareo na Ravendry Ravatomanga na Lendry Rajoela na Lendry Zanaka Rajoela lafindreo amin'ny Arabo. Ro tsy mijery zegny. Ireo ne misy tany lifasagna mare. Fa anareo vahoaka ny Ambaribe andeha ia. Andipetraka ia. Tanàna deja fa saturé. Hely. Ke anareo koa andekomandiny Labanany, Tsilanipany, Lougarou, Aliabodo, Kizembindrazana, Angelo, préfet n'Ambaribe. Ke nareo mody vava. Eo nareo sy ny taninareo. Raha magaga zamy nareo Ambaribe. Lerandreo havy ndraiky trax ndraiky caterpillar mitongy taninareo, tragnonareo, anareo zo nareo fotoagna mivolagna, nareo tsy mivolagna. Azovy mandeha nambotra anareo zao. Azovy andeha gadra anareo zao. Nagnino? Sakatia masaky mitsanga, masaky mivolagna, nasaky nagnampy pancarte, banderole. Reo tsy nandrobaka. Reo nitsanga hoe tany etsa mena. Pourquoi amizay nareo la poète Jamanjary antety magnatrembony ankatafa. Aminaka zegny tianareo tany-drazananareo, lovanareo tamin'ny babanareo ndraiky tany nivangeny angovonareo napahevoka anareo alen'olo gratuit, que anareo hitsangana hiaro izy. Tanareo publication nakato fa nivolaniko hoe atsika tsy mandrobadraha fa atsika mitaky raha mary. Fa amarefoka mare agny misy filaminana. Taky atsika ny raha nanagnatsika, na Lendry Aliabody amin'ny Koforo, na Lendry Labanany amin'ny Loamboto, na Lendry Angelo sy Azovy Kijembindrazana amin'ny Aratsiampagnahy. Ampody aminareo tompe. Zegny ne objectif ivolagnanay eto hoe basy nefa ika apitra amin'ny fédéralisme. Donc namagna Fabre mon frère fa eto moa izy ampidiriko atsika mitsangana iky. Tanareo niany dimanche. Ro Tananarivo any tsy nagnano dimanche ndreo, ro ny lahatra, ro ny grève. Mais pourquoi atsika côté Antibafy Tahitomagny
Ary mila dimanche mila considérer tany fa tsy milamigny. Indro tsika diego tiesterehy, dimanche play, samedi joli, normal ro mandeha milefa amitsika. Mon frère magnaja anao maharabanao zandriko tiako mahazo midriky anao. Mbola mipody magnano mbola tsaratsika jiaby avagna raha lahy erana babisiny magnaraka ty leviny zokibe ty ary sorako atsika zegny magnamia fotoagna ifampizaragna magnamia fotoagna afatsika zegny miaraka mieritreritry miaraka mifampizara mifahazahoatsika ny fandehan-draharaha amitsika agny. Eto zegny raha tiako hotsindrigna amafisiny tsy hoe neny zokibe tsy ampy fa indrindrandrindra zegny amin'ny koragna natao hoe atsika mbola tsy nitampitra zegny 90 minutes amin'ny match. Atsika ndraiky efa marqué but araiky nomoaly, atsika zao niany marqué deuxième but satria nisy raha important nandalo tamitsika tagny hoe ny Sénat dia voté tereny zava-misy zegny ny mahatsara zegny misy olo zegny anarigny akendriky izy. Fa izy koa zegny fa tsy mety anary olo araiky le fiainagna mihitsy zegny maniry anazy. Ary rehefa fiainagna maniry anao, io le volaniko hoe ligny le Moïse le fa Zagnahary. Anao zegny koa fa misy namanao raha lahinao mivolagna anao tandrema raha tsy namany regny zegny izy io bôka raha tsara haintsika zegny misy ambaratonga maromaro entre raha raiky avy amin'ny Zagnahary ho amitsika olombelona. Amitsika gasy zegny misy ataontsika hoe razana. Amin'ny finoana sasany tsy ankamarozany misy ny atao hoe ny anjely sy ny karazany. Zany hoe zegny aloha ny raha nikoragna avy amin'ny Zagnahary agny mandalo secrétaire maromaro zegny izy. Ke misy zegny ireo olo agnivo reo fa mahay fa raha koa na avy amin'ny Italie agnabo mare fijotsoany bôka agny. Io le Moïse avy. Ke maromaro koragna fa natao tamreto olo reto fa reo tsy mety mangala ono zo io le koragna fa navy amin'ny Zagnahary. Ke izy koa fa navy amin'any agny izy tsotra fo raha ataony izy mandefa Moïse. Ary izy koa fa mandefa Moïse izy tsakarainy Moïse anao jusque agnatin'ny alabato agny. Anao tsy maintsy ho azony fo. Ke raha misy zegny mikapisatintsika zao ny Moïse tsika. Fa ndre magnano zegny ireo zegny tsy maintsy tohagnatsika tsy maintsy apiatsika fôtony magnino atsika no mahay raha misy agnatin'ny fiarahamonigny agny. Atsika jiaby mahay olo jirany amin'ny quartier-tsika sy ny karazany sy ny namany regny. Ke zegny mila ataotsika farany zay malaky hoe ireto olo reto tandrema tsara fa ireo dia nampiasa vola be reo. Ary ireo io mbola tsy endriky malemy force anagnandreo io fôtony izy mitantaraindreo io misy koragna avy nataoko momba resaka banque centrale io. Banque centrale zegny io coffre ny la nation. Zany hoe izy arenatsika jiaby midoko na ny vola, lelam-bola zegny, na ny taratasim-bola, na ny lingot d'or sy ny namany regny raha jiaby regny zegny no entiny hitazoma économitsika. Fa nisy vidéo nikoragna ko très important hoe raha roe fo antony agnaboan'olo aminany. Mandritra la seconde guerre mondiale regny zegny comme les nazis ho avy nasindandreo raha baka tsy azony le fahavalo. Fa amin'reto olo reto zegny matetiky olo boka zo nandehandreo hagnano déstabilisation. Mampikarama mercenaire reo satria reo manana vola sy ny karazany indrindrandrindra hipreparendreo fitindreo sy ny karazany sy namany zay mahatonga atsika hoe mila melo atsika amin'ny raha mandalo amin'ny quartier agny. Izy koa fa misy raha anormaly hitatsika tonga de aza misalasala mandrakotry olo aby regny manampy olo regny tsy popogna lahabiny. Tsy popogna, reo tsy plaidoigna, tsisy raha tokony atao amin'ny resaka hoe tsika fotsiny koa amin'ny autorité zay acceptentsika hatreto dia ny autorité-ny amsady. Dikan'izay agnivony renivohim-paritany jiaby any tsy maintsy misy entité-ndreo agny hoe ity no mirepresenté reo agny. Dikan'izay reo lavo fôtony nagnino atsika tsy mila mamopo, nagnino atsika tsy mampiasa violence andreo, atsika tsy biby na famoaka milona reo. Ke safiky raha nataondreo tamin'ny avatsika tsy maintsy ataondreo magnajotso haintsika atsika koa magnano zegny. Fa tsy nanjara nataondreo tsy magnino fa ho avy laminy fo izy ty baka reo tsy lefa io tribunaly tsara reo amizay itsaraina reo tsy maintsy zegny mahafatsika zegny miretoreta hoe ary koa zegny manamia hatsa ndraiky asiny reo avatsika jiaby sy ny namany sy ny karazany le naratra sy ny namany. Donc fagnentagnana maventy atao amitsika atsika azamandy satria io zegny ataontsika hoe la bataille finale satria ireo olo aboany ireo io
misy tagnana maro agnatin'ny fiarahamoniny misy atsika agny rozy io aza mieritreritra anareo fa rozy maromaro baraka sy nama fa rozy magnetsiky raha jiaby ataonao donc zegny atsika jiaby io zegny izy koa fa misy raha sava-pamandala amin'ny quartier tsika amin'iny tonga de aza miary ninininy eo fa samboara le olo tsy popoma le olo arova izy atera amin'ny autorité compétente direto amin'ny capsate zegny fa misy koragna baka zao ivoagna zay magnano volagna amin'ny communauté internationale reo fa hoe mifandimia maramila no nagnano coup d'état sy ny namany eto niany zay autonisy agnano meeting à 17h entre 17h à 20h à place Garibaldi donc atsika jiaby amin'ny côte d'Azur fa nisy efa magnentana atsika amizegny akeny fa ambaratsika amindreo vazaha ty raha raiky teny vazaha io haitsika ny anaratsika teny anglais io haitsika ikoragna amindreo zay hoe tamin'ny anabaviny ny volovonegna raha lany ny doedoegna sy ny namany zay ny taregny taminareo anareo taia nareo tompoko tsy nagnano déclaration taratasy nareo magnameny sy ny namany de vavanareo na fodinareo ke zay zo io ndre mandeha responsabilité ne hiary voakany sy namany anareo ivolagna fa coup d'état io olonareo io fa impiry zay mivolagna hoe andesy aminareo agny olonareo fa dia eto izy ary fa nivaigny zay Macron mambiana anao mitondra mantifasa avion anao avion militaire mandeha mangala izaba tsisy raha jiaby ke niany anareo communauté internationale jiaby ivolagna fa hoe coup d'état io azafady tompoko atsika ty samby nandeha mikôly zay mitomagny aminareo nareo tsary mijery zay maintenant zay mangala responsabilité neky anareo mivolagna fa hoe mikapsaky magnano coup d'état azafady agnanovagna azafady zany tsy vitan'izay reo mbola mampodiky milisy mandeha izy koa raha mahazo zay jiaby agny avoanareo eto nde zanakanareo ko eto mibiaviny tomobily olomamo mitondra izy anareo fa tsisy filaragna ataonareo fotony normal zegny ke niny hainy doedoegna zay hanginy anareo tsy agnampy zayky coup d'état ivolagnanareo izy zay raha nde koragnany niany amindreo vazaha eto atao zegny fotony volam-bazaha io baka haindreo hoe ino marigny raha mandalo any fa tsy hoe itome zalahy ty komantsy tsy manohatra baka izy nangala ino zegny sy ny namany non efa nisy raha maro raha etapo natao maro mihitsy mba hialagna amin'ny raha jiaby fa niany ankehitriny efa tsy afaka mipody afara atsika satria ny olo mamono atsika iny fo matiny doedoeky atsika iny fo volovonegna io de vao atsika volagny fa hoe misy raha latsika mitsangana volagna ok eky zay stop eky zay ivolagna fa coup d'état zegny zay tsy d'accord amizay ikoragna amindreto vazaha io de nariva ary amin'ny place misy rory de ho aza ok namagna zao kimo fa eto amitsika jiaby atsika mila mena atsika zo io zegny tena ny fotoana zao afatsika mizara mandalo agnatin'ny quartier tsika ok misaotra mon frère Jean Joakim mbola tsara anao frère mbola tsara atsika jiaby non tsy ampiako eky koragnany frère atsika Fabre teo igny fotony za fa namaly resaka rô nivolagna coup d'état igny tsy coup d'état igny colonel Michael nagnano devoir anazy de ko mena ito tsisy olo rajoelina kombola anao edy leny mavandy mamboaragna fa ndez check 5 mavita mandindra anao am'fahaizana anao zay azafady mihitsy zay volagniny aminanzy hoe tsisy olo hoe vita somizaly anao mazo anao agnatin'ny telo taogno iorana ataonao anao mivola fa anao tsisy olo vita amin'ny sola aza voregna aza volegna karaha zay zay mba eny fô zala bon misy problème fa le hoe raha mety ataondreo zegny fa mivola jiaby rabe io économie tsika tsy maintsy agnano frottement normal fomba anazy sauf que ete zegny nanareo maso be zay baka tsy masaky grain fotony zay vegny tegnanay touriste zegny hoe ke zegny hoe asa la afody aminareo maso be zegny isan'andro anareo mitazana taolona isan'andro cette fois-ci mba tokony magnamia tagnana ny vahoaka malagasy jiaby azona olo touriste andeha amin'ny tany mikorontagna karaha io amizao io wow ro tsy hoavy agny vako touriste hitanareo mandeha agny afa magnano bako bidon ndeha mandeha nagazava hoe le touriste mandeha qualité-ny touriste mandeha mitanosi biony qualité-na touriste médiocre andi sogo magnangy andi consommer le sexe diandro agny fa ny qualité-na touriste mampiasa volan'andro be hoe mitagny moyen-andro reo mandeha Maurice reo mandeha Seychelles sarefa tsika par rapport amin'ny tany aroe izy iny tany rabe izy iny atsika manana atout fa le qualité-ny raha misy amitsika amin'ny fifandraisana ndraiky sy mbokandra mitondra atsika ao tonga raha sadasada karaha io ke dikan'izay mahita be hoe touriste matoela efatra 10 minutes boka amin'azy ao nareo zay tena
Atsika mipodiana jery zalahy. Mipodiana jery atsika. Fotony izy koa tsy ankitantsika niany. Ambare, raha io taranaka atsika jiaby tsy maintsy fihinana tsy fihinana amin'ny raha jiaby. Eto agnitanana atsika jiaby. Zahavany raha mandalo amin'ny quartier. Mataova ny Andromasopokon'olo. Misy avion mipetapetaka amin'ny aéroport reny sy fatapiazena tsy zegny. Tsona koa ny aéroport ry. Itonga sady barika fa tsy mitino avion io. Nasesina vato ny piso. Bokary zegny. Tamin'ny fotoanana tarasara tary. Fotony ireo olo abizo io agnano amizay ro raha tsara herin'ireo jiaby. Io zay ro ampiasa tanindreo jiaby. Soit mesy io akato kapone. Atsika zao miady roanay. Aza metika nareo fa pipiky fola bonsezy. Bon le nama. Tsy maintsy raha jiaby nataondreo ela jiaby. Tsy maintsy ampiasa zegny reo atina. Riva oka sisy raha azo mandimandry. Ndenao mila magnangy foanao mila mizay mino filakazinao gauche à droite sinamasinamity anao pipi ko foanao alotsika miady niany atesika tsara nandefa ny marqué du maromaro atsika da anisan'izegny kapsaty nandeha le commandement anisan'izegny ro amin'ny Sénat ao le Sénat manokana le foutage de gueule karaha zay tsy mety amin'ny Sénat ipinga général manajima aminareo Sénat fa nianana nareo tirempiaina tireny zava-misy Moïse maniry anareo nagnano manomboka ny hafa nadosina izy anareo jiaby ho ramasena enareo satria nagnino problème misy edzo anisany koa nareo agnato ke tsy fanadisona général bomba tsy uniny ampanginy fa chaque chose en temps nani parce que zomba sempre kampanze parce que vous comprenez le marque du normal parce que mandris mais de dessin fa anareo Sénat anareo CENI anareo na CC anareo ni gouverneur sinama ou savoir anareo io fambarako na kazi fa anareo tsy kuma devant la justice malagasy nareo mamali acte jiaby nataonareo fa ity olona ty efa hainareo fa nanana 8 cm agny andohan'ny problème ty olo manana 8 cm mbola mikero izy olo fa trompirenena ny zozy mambololo de bo mistopé koa izy mbola mivolagna fa nanano coup d'état izy hoe nanano coup d'état nareo agny ny finamasina eto atsika fa mila misangana tsika jiaby ary mila baisser les bras hoe niandra be mandeha atsika victoire sifflet farany koa le course sifflet farany magnano 90 minutes koa tsy mitsitsoko l'arbitre atsika tena somary izy parce que le police du marqué zeny la den campagne moaly so nareo gaga hoe nisy champagne non i but araiky ny marqué hoe niamiko misy but araiky fa hoe ingareo sadasada ty miala sina fa tsy mitiavy amin'ny code sifflet farany atsika ivolagnana hoe nasika ny fandesena afatsika koa mamono firenena atsika maintenant ou jamais agnambaratsika agnamboaratsika ity firenena atsika ty on a besoin ny force vive jiaby agnamboatra baka mba ity farina atsika ifamono karaha ity zay fagnireko mba ity 2025 ity zegny no amefatsika après zaka fao afangorona zeny zanakatsika hoe nagnano raha karaha ty olobene jiaby lahina sinamasinama baka atsika zao miady nafinati fa sitaka andriamanitra onosy atsika raha jiaby tokony volomatsika nafantagnonynosy io malagasy tokony Madagasikara ary Madagasikara ho an'ny malagasy fa zay olo magnarasadafady amin'ny firenena io à partir de maintenant mietetiny dimy izy azafady be lavalava zahavany raha mandalo amin'ny katranotsika agny amin'ny quartiersika agny amin'ny girantsika agny fa aza misalasala manonga atsika ny kapsaty rosy manonga mpanjakana vita anjaranay eto niany vologno amindreo vazavo hoe ino tsy mety coup d'état ataondreo ya ka zay naka de merci beaucoup. Ok, ça marche. Okay. Bon, désolé ny tapahely za teo bon tsy magnino bon tsika mazaka fo ndraiky fa za fa mivolagna aminareo zegny attention za ka olo stratégie foninaka ireo Antananarivo hitanareo fa hitanareo reo mpagnano politique jiaby reo député jiaby tsy hita teo ireo niany tamin'ny estrade tary andeha hiady raha nataony kapsata ndraiky les génération Z bio azonareo zegny donc atsika boka avaratra tsy mila mandry raha tadiavintsika rango voalohany jusqu'à en farany volango zegny resaka état fédéral ty iangaviako anareo jiaby boka avaratra koa ivory miaraka amin'ny bora réglage itaky état fédéral io atsika tsy mila mandry volanko aminareo zegny ary mbola tsy henoko vita zo volanko aminareo resaka stratégie fo ireo teo tamin'ny hélicoptère tamin'ny orangia taramena
ireo zio na fodindreo lalagna zio anao sibe ao misy lalagna fodindreo fa tsao miamby igny koa rô fotony anao sibe ao fa hitatsika fa départ par mer départ par air raha jiaby zay mandeha anao sibe zay tsy mila manja atsika resaka coup d'état iny tsy coup d'état fa nivaliako Andry tam communiqué nazy nivaliako tsara fa i colonel Mikael igny vlanko ny commence nagnano devoir anazy iady tombotsoan'ny vahoaka ary iady Madagascar agnano sécurité ny Madagascar zay nataony colonel Mikael ary rango faela zay nikoragna zay ny colonel Mikael izy tsisy resaka coup d'état zegny fa namezako ro français aby io fa nivolanko ro namagna aby io jusqu'à am général aty fa nivolanko io tsy coup d'état ary tsisy anja coup d'état io fa atsika boka avaratra voleza rikiegna za fa mivolagna aminareo zegny voleza rikiegna atsika tia magnano fety io volanko aminareo zegny zio ty amizay miza karakory agnapetsaka le état fédéral io tsy miambigny fotony raha valomana zio fa nitady sono andegnano hitanareo raha jiaby zegny zay volanko tsy mila manja atsika ireo tsy ireo zaraiky fo niady tam raha ty fa atsika Diogo koa mbo nagnano koa Tananarivo Tamatave Majenga olo jiaby nagnano donc tsy mila magnavakavaka zio atsika jiaby sa malagasy niady zo donc apetsaka état fédéral zegny raha nidivatsika voilà azoko be. Ok, merci anareo mirana merci le mon frère ziroka raha nambarako tamin'ny ambario be teo izy nambaranao igny hoe fa misy parti ao sakanandreo tsy azo andiana hitanao zegny edy raha nambarako anareo vahoaka ny ambario be rialia bodiny rerekirela banany zegny zegny fijerenareo vahoaka ro mitady bénéfice azahoandreo avantage préfet ny ambario be fa volaniko aminareo isanandra io tsisy raha direny amitsika ao anareo mitsangana tany jiaby fa mitsangana io tsisy olo mamody vavanareo Madagasikara jiaby fa nivolagninay teto hoe le crotte jiaby iambesa atsika ny managna lakoky atsika managna vedety rapide reo tsara misy raha nagnandreo nitsika igny koa niangalendreo ilifasandreo aza mezagna lakoky tsika aéroport tsika gadra fa zoka banjaina reo amindreo anareo mitretra tourisme tsara akory mataony tourisme avy aéroport nareo mianareo roky indreo aéroport nareo tourisme tsy avy eo ça revient la même chose visiny vaza donc ny fitsangana atsika jiaby izy nambaranay telo laty io no moaly fako moaly atsika jiaby mavita magnano union fait la force gasy araiky atsika io nosy araiky atsika io tsisy frontière ipita atsika marary atsika tompony eo janga atsika tompony eo donc tsy mila mandry reo magnano va-et-vient io orangea ambario be orangea ambario be aviondreo amizay raha sara ry zegny izy ry vahoaka anjaratsika mifoha aza magnano antibafy tahitomagny matao reo maramila kapisaty reo nitsangana na tsapa hoe fa vahoaka karaha reo matsarova koa tsika fa ay atsika ty managna olo piary mandilitra reo volanao za Rajoel anao koa mavotsy fiasa miala io magnanaova chômage olo jiaby koa nandalo chômage anao mazova tsy andalo chômage abaka io tsisy koty io tseniky nanditra raha nataonao tam 2009 Rajoel igny raha nataonao 2009 igny vrai coup d'état fa ty anao mila doson'olo milamy midosoa milamy vavanao ne Rajoel mivola hoe rehefa tsy tian'olo miala faza magnano rabosaposika mipody eo anao olombelo miala vahoaka fa tsy mitianao fa tsy mila anao raha vatomanga zay baka fa tsy diren'olo foeky sanao mavozo taovoneny raha vatomanga iny kontinareo re de merde nareo re agny fa vahoaka tsy mila ndatsadra eky fa anao miala ataova déclaration anao Rajoel anao miala fa anao kaza magnano lela misy ambadika ary mitety télévision mitety radio internationaux ka c'est un coup d'état io tsy coup d'état zay ne volanko aminao Rajoel misy mo ampiasainao fa tsy hainao définition
raha nataonao 2009 igny ny coup d'état fa ty tsy coup d'état. Anao miala ataova déclaration anao maro généraux maro fa mivola hoe nao miala. Za teto nefa mivola zany ry Joakim hoe raha tadiavin'ny aty baka izy atao hoe dans la légende malaza fa hoe naty amboninahitra io tola mononao amboninahitra io fa nao miala simple zay miala io fa tsy kasika ndeha hitavandrenenao 16 ans zay navandesanao 5 ans zay mbola nandavandesanao mbola mila ino koa mbola mila ino tongtong zay teto ny volana anao ro manodidina anao ro mamono anao hoe tsy jirenao niananao fa magnasary magnadoso olo adoso fulany adoso anao misy miala miaraka amindreo ke zegny izy zandrila Joakim isorako ro Bordeaux moa magnano andreo koa niany filaharagna maromaro tany magnano koa niany manifestation anaro Diego aza magnano manifestation Ampagnarivo weekend manao asy non zao tsisy manifestation Ampagnarivo avako koa fa magnano ova aza asiagna weekend dimanche zegny ke zegny izy sorako anaro jiaby tsao misy volagna farany apetraka anao zany raha dafa Jokobe tsao ro mitomagny amizay à l'avenir tsao ndray tomagny irino sibe Ambilobe Imbanja ireo tsisy nietsiky io amizay avra ireo amizay tsy jiriagna tsao amizay ro mivolagna fa normal za ko tsy mijero à la fin faut ireo tsy nietsiky foekiny nagnino ro tsy nietsiky l'union fait la force volagninao teo Jokobe l'union fait la force nagnino anareo miamby karaha ireo baka Tananarivo miamby gny raha io vaky raha jiaby fa mandeha io amizay ro magnasara avo comment ça ranjo député magnasara mandeha amin'ny estrade ro mivolagna fa zay miaraka or que ro tsy niaraka tamitsika ne ro tsisy nivolagna tu vois zay ne volagna l'hôpital tsy namboarinareo anareo koa tsy nady niaraka taminay zegny raha fataon'ny Tananarivo atsika ne ro mivolagna zay nihetsiky zio ty Tananarivo tsy masaky mivolagna amitsika zegny eky fôtiny hitandreo fa Diego koa nisy navoa tany ary nihetsiky tsara koa Diego azonareo zegny nihetsiky tsara Diego nieriky majanga nihetsiky Tsolihara donc tsy mila digna koa zegny volagna tsy mila mandry atsika zegny volagna aminareo Nosibe anareo Ambanja anareo Ambilobe mbola tsy tara miediva anareo miaraka magnapetraka état fédéral ty resaka tourisme zegny anareo Nosibe voalohana azo amin'ny raha ty fa tsy niana anareo volagna fa izy koa zay magnano grève tsisy tourisme azo mandeha amin'ny grève be io azo mandeha zio tourisme azonareo zegny tsisy olo andeha zio avion jiaby boly bloqué fa anareo ndraiky koa nitrangana niaraka aminay avitany raha ty malakilaky possible tourisme avy malakilaky koa après amizay le resaka économie vola zegny volaniko aminareo zegny sécurité aéroportière rien que à Ivato mampidiky 1,500,000 € par mois ni vaty fo volaniko amizegny zavanareo amizay Nosibe zay misy volany atsika fa angalary indreo manafo aby io angalary Mamravatomanga angalary NC Christian général la bomba jiaby vola jiaby alendreo amizay atsika ne misy vola zay mbola mavozo fa ikorontana atsika izy koa délai izy koa atao coup d'état io tsy coup d'état volaniko zegny atsika ne nampavozonandry radio ele ny volagny izy koa magnano coup d'état atsika tsy mahazo fagnampiagna eky non mahazo fagnampiagna fo atsika à condition tsika mivolagna tsara mivolagna magnapetraka amin'ny communauté internationale zay nitrangana maramila zay nitrangana fôtiny fa 27 morts azonareo zegny fa 27 morts zay napitrangana zay anareo tsy nitrangana c'est plus un coup d'état raha nataonay fa niady la vie-ny vahoaka malagasy azonareo zegny donc zegny naka Jokobe naka vita io fa nareo hisoratsika ro nitandregny mety avy amin'ny fondro agny amin'ny jerindreo hitoraka koa nareo mirala na avy nidika teo zegny ambava momagna po mieritreritra zegny ry avako aby fa zio fa tsisy eky fandrendregna matsanga iza novela sinino miady atsika mitsangana mirary fahasalamagna ho atsika jiaby mavita bon après-midi de dimanche atsika jiaby. Merci Jokobe, merci. Ok.